Imigani migufi ni imvugo y'amagambo make igenura cyangwa se isobanura uburambure bw'amagambo cyangwa se amagambo menshi iba ibumbatiye ubutumwa nyamukuru. Ni imvugo yuje ubutumwa bubwirwa umuntu hagamijwe kumugira inama, kumuyobora cyangwa se kumwereka ibyerekezo bitandukanye. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze muri kino gitaramo cy'intore mu rurimi rw'ikinyarwanda. Ni mucyo dutega amatwi twibukiranye uko hambere bakoreshaga imigani migufi ndetse twumve n'ingero zitari nke z'imigani migufi. Njyewe ugiye kubagezaho ibyo byose ndi mwarimu wacu. Nk'uko tubizi, imigani migufi ni imvugo yakoreshwaga hagamijwe gutanga inama ku bantu runaka. Mbese kuki hakoreshwaga imigani migufi? Impamvu nyamukuru hakoreshwaga imigani migufi ni uko ntabwo umuco wo gusoma wari bwimakazwe cyane ku buryo buri wese yakwisomera maze akamenya uko yakwirinda ndetse n'uko yakora ibintu neza kurushaho. Bityo rero abanyarwanda kuko bamanye ubwenge na mbere hose, bakabihinira mu mvugo imwe, bakakubwira umugani. Urugero, igiti kigororwa kikiri gito. Babaga bashatse kuvuga ko umwana ahabwa uburere n'inama zikwiye mu gihe akiri muto. Mu by'ukuri muri kino kiganiro mbahaye ikaze, tugiye kumva imigani imwe n'imwe yakoreshwaga mu gihe cyo hambere bagamije kugira inama, kuburira, kwereka cyangwa se guhanura abantu mu buryo butandukanye. Tugiye gutangira n'umugani mugufi wa mbere. Ababiri bajya inama baruta umunani barasana. Ababiri baruta umwe. Ababiri bashyize hamwe baruta umunani barasana. Ababiri bateranya beza. Ababiri bica umwe. Ababiri bishe imbwa y'umwami. Ababiri ntibacibwa inka. Ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana. Abacuranya ubusa basangira ubundi. Abadapfuye ntibabura kubonana. Abagabanya imbisi inyama ntibagabana umufa. Abagabo babiri ntibabana mu nzu imwe. Abagabo bararya imbwa zikishyura. Abagira amenyo baraseka. Abagira amenyo ni museke. Abagira inyonjo bagira n'ibirori. Abagira iyo bajya baragenda. Abagiye inama Imana irabasanga. Abagore bagira inzara ntibagira inzigo. Abagore baragwira. Abahigi benshi bayobya imbwa. Abakingiranye ingabo ntibakingirana inyegamo. Abarinzi bajya inama inyoni zijya iyindi. Abantu bibuka Imana iyo babonye amakuba y'ababanye menshi. Abasangira bashonje ntawe usigira undi. Abasangira basigana imbyiro. Abasangira bike bitana ibisambo. Abasangira duke bitana ibisambo. Abasobetse imisumbi ntibaba bagihishanya amabya. Abatanye badatata barasubirana. Abaterana imigeri ntibahishanya amabya. Aberekeranye ntibabura kwendana. Abo umwami yahaye amata ndibo bamwimye amatwi. Aboro babiri ntibasangira umwerera.
abwirwa benshi akumvwa na bene yo. Agafuni kabagara ubucuti ni akarenge. Agahinda k'inkoko kamenywa n'inkiki yatoreyemo. Agahinda si uguhora urira. Agahwa kari ku wundi karahandurika. Agakecuru gahaze gakira n'imyenge y'inzu. Agakono gashaje karyoshya ibiryo. Agakungu gakuna imbwa. Agakungu iyo gashize agashino kayora ivu. Agakungu kavamo imbwa yiruka. Agapfa kaburiwe n'impongo. Agapfundikiye gatera amatsiko. Agasaza kamwera kandi kuzakamwa. Agashize kera gahinyuza inshuti. Agasozi kagusabye amaraso ntuyakarenza. Agasozi kazamutse inka kamanuka n'indi. Agati kateretswe n'Imana ntigaterurwa n'umuyaga. Agatinze kazaryoha ni agatuba k'uruhinja. Agatinze kazaza ni amenyo ya ruguru. Ahanze ubwana hamera ubwanwa. Ahari inzara haramuka inzigo. Ahari amahoro uruhu rw'imbaragasa rwisasira batatu. Ahari ubuhoro umuhoro urogosha. Aho guhana umupfu wayobya umuvu. Aho gupfa none wapfa ejo. Aho gupfa wakena. Aho gutera gitera watera ikibimutera. Aho ibyago byaje ibihaha bica umuhoro. Aho ihene yonnye ihoramo. Aho imbwa ikubitiwe irahagaruka. Aho imbwa yaririye ntihava. Aho inkoko yasheshe ihata ibaba. Aho inkuba zerekeye niho ibicu bijya. Aho intumbi ziri niho inkongoro ziteranira. Aho kuba imbwa waba imva. Aho kuba umusega waba imbwa. Aho kunigwa n'ijambo nanigwa n'uwo ndibwiye. Aho udateze umugeni ntuhanga umugayo. Aho ujishije igisabo ntuhatera ibuye. Aho muhemba ari ntawe utungayo urutoki. Aho umutindi yanitse ntiriva. Aho umwaga utari uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu. Aho uniga urahasanga umuhogo. Aho wisigiye siho uhurira na marume wawe. Aho yanyuze ntihaca urwango. Aho yonnye ihoramo. Akimuhana kaza imvura ihise. Akababaje babiri karabateranya. Akababaje umutima kazindura amaguru. Akabaye icwende ntikoga. Akabi gasekwa nk'akeza. Akabikora kabizi gateka imbuga karitse. Akaboro gato karuta amabyamasa. Akabuno karusha isuka guca inshuro. Akaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara. Akabuze ubuguzi gasubizwa nyirake. Akagabo gahimba kandi kataraza. Akaje gahemwa n'akakazanye. Akaje karemerwa. Akamasa kazaca inka kazivukamo.
Akameze umurizo w'imbwa karirimba bawuciye. Akanwa kajya ntikaguhe kavuza induru ntiwumve. Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Akarenze umunwa karusha ihamagara. Akariho karavugwa. Akarimi kabi gasemera gasaya. Akarusha imboro kunagana baragata. Akarusha imbwa kota karashya. Akaryoshye ntikariwe mu rwundi. Akatari amafaranga karahahwa. Akazapfa kabungira kazacika. Akazu gato karya ubwatsi. Akebo kajya mu garura. Akeza karigura. Akeza karimara. Akicaro keza kikuramo umwana uzi ubwenge. Akiziritse ku mugozi gashirwa kawuciye. Akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye. Akiminsi iteruye ntikajya karemera. Akimuhana kaza imvura ihise. Ak'umukobwa ashaka karamugarika. Amaboko akorera inda yapfa akayipfumbata. Amaboko atareshya ntaramukanya. Amabya y'undi aryohera umugeri. Amacumu y'inda ntashira igorora. Amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Amagambo atagira amakuru arumba ari indaro. Amagara araseseka ntayorwa. Amagara ntaguranwa amagana. Amage arisha umugabo n'ikivuza. Amaherezo y'inzira ni mu nzu. Amareshya mugeni si yamutunga. Amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Amashyi make yimisha umwana impengeri. Amaso y'igikeri ntabuze uvoma kuvoma. Amasunzu si amasaka. Amata make amena menshi. Amata y'umukobwa aba imbere. Amata masa ntasabira inka igisigati. Amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri. Amavuta y'umugabo namuraye ku murundi. Amazi arashyuha ariko ntibagirwa iwabo wa mbeho. Amazi make aharirwa imfizi. Amenyo amera ku majigo, inkoni igashibuka ku gishyitsi, imishino igashibuka ku rugo. Amenyo ni amabuye. Amirariro atera minaro. Arenze umusozi arivovota aramutuka. Atari ayawe nta kurara ku mubiri. Ay'impumyi uyabara itashye. Ayo bwira umucuzi siyo bwira umucuruzi. Mwese twabanye muri kino kiganiro nagira ngo usabe wowe twatangiranye wandike umugani wumvishe bwa mbere, kandi niba hari ukeneye ko dusobanura nabyo bitubwire. Ndi mwarimu wacu, tuzakomeza mu gice cya kabiri imigani y'imigenurano. Ndabakunda cyane.